Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, j'ai envie de partager avec vous cette recette. C'est une tourte salée en fait qu'on fait en Italie. Et c'est à base de brocolis. C'est des brocolis que j'ai fait blanchir à l'eau pendant 10 minutes. Une fois que l'eau commence à frémir, on les jette dans l'eau et on les fait cuire pendant 10 minutes. Donc, il faudra pour cette recette des brocolis, 500 g de brocolis, 300 g de farine, 50 g d'huile de tournesol, 30 g de parmesan, 100 g de mozzarella ou de scamorza, si vous l'avez, c'est mieux le scamorza, moi je ne l'avais pas, donc j'utilisais du mozzarella, 3 œufs et un sachet de levure instantanée. Et puis 100 g de lardons fumés. Voilà, on va commencer en mettant 3 œufs à température ambiante dans un bol. Après, on va rajouter les 50 g d'huile de tournesol. Sont 80 g de lait, température ambiante. On rajoute du sel. Du poivre. Et on mélange. Puis, on va rajouter nos 30 g de parmesan, nos 300 g de farine, et notre levure instantanée. Et on travaille jusqu'à avoir une pâte homogène. Quand la pâte elle a pris cette consistance, on rajoute nos brocolis, nos lardons et notre mozzarella coupé en fines lanières. On mélange tout bien. Une fois la pâte bien mélangée, je vais transférer les ingrédients dans un moule que j'ai badigeonné avec du beurre et où j'ai pulvérisé de la farine. Une fois dans le moule, je vais les mettre dans le four statique à 180 degrés pendant une petite demi-heure. Après 30 minutes dans le four, voici les résultats. Il est délicieux, moelleux.
Bien évidemment, vous pouvez changer les ingrédients à l'intérieur, hein. Voilà. Si la vidéo vous a plu, n'hésitez pas à vous inscrire, me laisser un petit pouce à l'air et à activer la petite cloche pour les notifications. Je vous remercie pour votre attention. Au revoir.